Namo Tathā Bhagavato Arahato Sammā Sambuddhassa.
Buddhandaranangkhissami Dhammandaranangkhissami Dhankandaranangkhissami Buddhandaranangkhissami Dhammandaranangkhissami Dhankandaranangkhissami Dudiyambi Buddhandaranangkhissami Dudiyambi Dhammandaranangkhissami Duniyambi Dhankandaranangkhissami Duniyambi Bodhandaranangkhissami Duniyambi Dhankandaranangkhissami Duniyambi Dhankandaranangkhissami Dadiyambi Bodhandaranangkhissami Dadiyambi Dhammandaranangkhissami Dadiyambi Dhankandaranangkhissami Dadiyambi Bodhandaranangkhissami Didarana kamana paripona Kesume banari pada Sari pada Virami dekawen Mariyami Sari pada Virami dekawen Mariyami Ayamasriya Virami dekawen Mariyami Uba Siwidam Sada Manobi Dekha Brahan Nasa Zami Ashimpeya Yadavidho Dodi Adakubi Sonya Nyadole Yaku Sangsha Saudi Bipido Taranagon Dumbane Shisondo Ilarom Yadugu Dayan Nasin Dayan Haisin Alubesin Yidha Chazin Amyavidin Achayadwe Panchadadi Kala Aliyoswa Masun Ludova Bhaya Idami Bonya Adawa Khaya Wahan Hodu Idhan Bhunya Bhaga Tavadadana Vasima Tidharani Nada Dhinga Dhamma Nagadam Ubodhata Paramara Dhinan Dhamma Darugan Kadawa Abhamadhi Na Dhambarita Kandiyawe Salajaya Aum Daya Nalong Dwencha Daya Bhe Ayum Bhujam Yene Urame Sadhanaro Ne Narang Aya Chauze Khunra Khunne Myanmaru Yoha Goda Dagre Thangdo Ya Shise Ngagune Nayong Lavijo Ngayane Kri Dagre Narang Nasedo Sonla Khunne Ya Uduhune Malira di daya mera uramyune Chidhiroshin Arandarisu Mughul Syarobhyaji
Mwivaya sati mi pito uyen no jiwa onomari uyen no chan uyen no deya yik daji adwen nai seno mi abu dai duroja adanda lasu mogo siaro biaji e umani deya go kan yu yue uyen no deya yida ora siriya siaro biaji miane lewe leya ma shija kondo. ဆရာတော်တံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့၏ဘုန်းကြီးကံရေးမေတ္တာရေးဩဝါဒယိတုကိုခလုံး၍ညောနေကလုံးဆံရဓမ္မတန်သည်မုဂိုလ်ဝိပဒနာဤတာကြောင့်လည်းခြင်းများဤဒီဝိမဟာနာယကကျောအဂမဟာကမ္မထာနာစရိယမဟာဓမ္မဂရိကဘုဟုဇဏဤတာတရာပြည်ရင်းပြပါသာသနာပြုအကျော် ဓမ္မထန်တိနိုင်ကယုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဩဝါဒကိုခံယူ၍ဆေရတိုင်းတိုင်းနေညာလုတ်တဲ့လုပ်ပေထုတရားစကံဘွဲ့တော်ဤဖြစ်မြောက်၏အတွက်အောင်တော်မာရီရွှေမိသားစုတို့၏မတ္တိလူတန်းဥဆောင်မှုနှင့်အတူတရားဓမ္မဒါနာကုသိုလ်ရှင်တိတိတို့၏ပစ္ဆေယနုကကိုခံယူကဝေယဝေဆာလူငယ်မောင်မယ်ပေါင်းတို့၏လှုပ်အားဒါနကိုခံယူလျက် ဝါရုံဝဘကလာနစ်စင်မပြလာတဲ့မပြစီရင်ခြင်းမှာပြုလုပ်အပ်တော်အချိန်60ပြည့်ဓမ္မထန်သည်မောဟိဝဒနာနေညာလုတ်တဲ့လုပ်ပြီးဆေရဒုတိယစကံဘွေကြီးဤ6ရက်မြောက်တော်နေ့6ရက်မြောက်တော်နေ့ဘွေနနပိုင်းဘုရားမြတ်ကျေးဇူးဆက်ဝါကြပေးမိတရားတော်က နေရနဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်ပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒခန်းနေခန္ဓာဝကတန်ယုတ်ပါဠိတော်သစ္စာတန်ယုတ်ပါဠိတော်ဓမ္မသင်္ကတိပါဠိတော်နေမဟာတရိပဌာနတော်ဝိသုဒ္ဓိမဘာလိအဒါရတုကိုခြေခံ၍ကျေးဇူးဆောင်ဝါကြအတော်ခန္ဓာညာရောက်ဒိဋ္ဌိပြပရိစ္ဆာသမုပ္ပါဒေနအမှတ်6တရားတော် ဣတိယတော်မြတ်ကြီးကိုနာယူမသားရမပြုတ်မီမှာတရားပိုင်းရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထောတာတဝိညာဉ်မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဂုံတော်ကိုအာယုံပြု၍အလုံးမဲ့လောက်လေးတွေချီပြီးနမောတတသုံးခြင်းဖြင့်ညီညာပြပြရှ िख ုပ်ပူသောကရောလိုက်ကြပါဟုဆိုနမောတတသကဝါတော် ဟရဟတောဓမ္မသံဘုဒ္ဓတာနမောတတသကဝါတောဟရဟတောဓမ္မသံဘုဒ္ဓတာနမောတတသကဝါတောဟရဟတောဓမ္မ ဖုဒ္ဓယောနာချက်ကြသူတွေပါရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓ၏လူတော်ကြအရဟံတော်တဆူမုဂုဆရာတော်ဘုရားကြီး၏ညံတော်ဥဒိမ္မာတာဘီဟောကြာနာယုမသားကြမှာဖြစ်လေတော်ကြောင့်ဆရာတော်ဘုရားရေးသားဒီကုန်းတော်မူခဲ့သောမူလနဗျာလင်္ကာဆောင်ပုံးနှင့်ဝိဇာနှင့်တဏှာယကံဆောင်ပုံးတစ်ခုတို့ကိုညီညာပြပြ ယောဘဘုသောဘီတရားပွဲဆက်လိုက်ကြရအောင်ဘုလာနဗျာသစ္စာနှစ်ခုလေးခုအလွာအင်္ဂါစနပတရေဟုမြန်နေဘုဘဆနေယံဘုလာဘုသောဝါမီအာ Kanjong nayo, nayo jong kan,
ชินลีฤชาทางญาติတော်อิริยาบ่เพียงเสจันดาดุไทบิฮอจาละตันตอเตยธรรมะเมียวอายุตะบะสิมตวะเบสะละนายุมะตะ နေတဲ့နေတိုင်းနာကြမတန်နေရတဲ့အိမရိစ္ဆာသမုပ္ပတ္တရာခန္ဓာဉာဏ်ရောက်တရားသစ္စာတရားဆိုတာဘာတရားလဲမေးသူတော်ကြီးဒိဋ္ဌိဖြုတ်ပေးတဲ့တရားဘာတရားလဲလဲသိဉ္စရာတရားတရားမလို့ဆင်းတို့ဒုက္ခခသိချုပ်ကြီးရာဖြစ်တဲ့မျက်နှိပ်ပံတို့သွားရလမ်းကြောင်းထောက်ပံဖြစ်ပါသည်ယင်ကျွန်းကဆိုပြီးတော့ရှင်ဘိုင်းမှာကျေးဇူးဆက်ခဲ့တဲ့ ဘုရားရှင်တော်မြတ်ရေလိုတော်ကြတဲ့ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကနိဗ္ဗာန်သွားဖို့ရတဲ့မူဝါဒလမ်းနဲ့ငါးရက်ထဲမှာအဲ့ဒါပရိစ္ဆာသုံးပတ်ပါရမယ်ဒိဋ္ဌိပြုတ်ပါရမယ်တံဝေကပါရမယ်အလုတ်တင်တရားပါရမယ်သစ္စာစိုက်ပုံပါရမယ်အဲ့ဒီမှာဦးဇင်းတို့တရားစင်လေးကပရိစ္ဆာသုံးပတ်ကိုနားလည်မှဒိဋ္ဌိပြုတ်တယ်ဒိဋ္ဌိပြုတ်မှတံဝေကညာပွေးပွေးရှင်းတယ်။ တော်ဝင်ကညာယဉ်တန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာဒါဒီဘက်ကဦးဇင်းတို့အလုတ်တင်တရားကိုဒီဇိုင်းမမနဲ့နာယုမသပြီးတော့အလုတ်ပေးတရားနဲ့အလုတ်လုပ်နိုင်တယ်။ဒါမှသာလဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကနောက်ဆုံးသစ္စာစိုက်ပုံဆိုတဲ့သစ္စာလေးချက်သဘောနဲ့ကိုလည်းတင်ညာတိကနေပညာတိစီသွားနိုင်မယ်။အဲဒါကြောင့်မလို့သူတော်ကောင်းတို့ဦးဇင်းတို့အရေးကြီးဆုံးအလုတ်ကတော့အဲ့ဒါဒိဋ္ဌိဖြစ်အောင်မယ်ဒိ
ဘာကိုနားလည်ရမှာလဲဟဲ့ဒါကြောင့်မလို့ပရိစ္ဆာသုံးပါးတရားဆိုတာဘာတရားလဲမင်းဒါဒိဋ္ဌိဖြုတ်ပေးတဲ့တရားဘာတရားလဲလဲဟဲ့ဒါကြောင့်ဘက်တော်ကြောင့်ဒိဋ္ဌိကိုရည်ရည်ဖြုတ်ရပါမလဲအဲ့ဒါထက်ကထက်ကဦးဇင်းတို့တရားစင်တိုင်းလဲပါတယ်တရားဟောတိုင်းဟောတိုင်းလဲပဲဒီစင်ပါတယ်နောက်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဂွေပေါင်းတထောင်ကျော်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဟောတော်မူခဲ့တဲ့ဗုဒ္ဓလူတော်ကြားပိရိကတော်တွေကိုမြန်မာမှုပြုပြီးတော့ဟောတော်မူခဲ့တဲ့တရားဓမ္မတွေပြန်လည်ပူဇော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကဒိဋ္ဌိတက်နဲ့တဏ္ဍတက်ဘာရဲ့လဲဟဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့အောင်းမဲ့ကိုရောက်ပေါ်ရတဲ့ဒိဋ္ဌိကိုတက်ရတယ်အထက်မဲ့တွေရောက်ပေါ်ရတဲ့တဏ္ဍကိုတက်ရတယ်ဒါကြောင့်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဦးဇင်းတို့ခွေပေါင်းတစ်ထောင်ကျော်လိုက်ပြီးတော့ပူဇော်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းပဲဟိုဒိဋ္ဌိပြုံမပါတဲ့ရဲ့ရည်လို့တရက်မှမရှိဘူးဒါကြောင့်အရေးကြီးဆုံးအလုတ်ကဒိဋ္ဌိဖြောရမှာပဲဒါကြောင့်ဒိဋ္ဌိမပြုတ်ခွင့်နဲ့သူတို့ကောင်းတို့ဦးဇင်းတို့ဟိုစတုဂိရီတောင်းလေးလုံးဆရာတော်ဘုရားကြီးကဘယ်တော့တော့ပြိကတ်တော်ကိုဆရာတမီးမိငဲ့လဲဆိုရင်ဟိုဒိဋ္ဌိမပြုတ်ခွင့်နဲ့ဒါနလုပ်ရင်လည်းဒုက္ခပဲပြန်တွေ့မှာပဲဒိဋ္ဌိမပြုတ်ခွင့်နဲ့သီလတွေစောက်တည်နေပြန်ရင်လည်းပဲအဲဒီဘက်ကဒုက္ခပဲပြန်ပြီးတော့တွေ့မှာပဲဒိဋ္ဌိမပြုတ်ခွင့်နဲ့သမထတွေလုပ်နေမယ်ဆိုရင်လည်းဒါလည်းပဲဒုက္ခပြန်တွေ့မှာဘာကြောင့်ခန္ဓာပြန်ရမှာဘူးဗျာဒါကြောင့်မလို့ဦးဇင်းတို့ဝိပဿနာခန်းတော်မှာဟိုဒိဋ္ဌိကိုအသိဉာဏ်နဲ့မခွာဘဲနဲ့ရှုရင်သူကအာနေတဲ့ဝိပဿနာဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ဒီဝိပဿနာကုသိုလ်ရရမယ်နိဗ္ဗာန်မရဘူး။တရားတော်တို့ဘုသူနာနာဖြုတ်ရမှာလဲ။အင်းအဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကဟိုဒိဋ္ဌိဗန္နာကာရတုတ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ယင်ဝမှာလမ်းနေစူးနေပါသေးဥကောင်းမှာမိတွေလောင်နေပါသေးတယ်။လောင်နေတဲ့မိကိုနောက်မှညိမ့်တယ်။ငါဆွဲဒိဋ္ဌိကိုအရင်ဖြုတ်တယ်။ဒါတော့စူးနေတဲ့လမ်းကိုနောက်မှနှုတ်ွယ်တဲ့။ငါရင်ဘက်ဆိုတဲ့ငါဆွဲဒိဋ္ဌိကိုအရင်ဖြုတ်ရမယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သူတို့ကတော့မီးလောင်ရင်တဘွားပဲတည်ရမှာလှမ်းဆူးရင်တဘွားပဲတည်ရမှာဒိဋ္ဌိမပြုတ်ခဲ့လို့ဘဝတန်ត្រာမှာဒုက္ခမျိုးစုံ
yoga re tiga ciga re buari ga anela amyai la he dumia la kurai la tayong bedu na na pio ama tayong meda drauni diri delong shini bisen tumalo yere agudu mishi wure bia no utama be ji meso ino ha de ura ji ga peya ya lo jeno peya shi ngulo me ji gu to bi do he lo jene re peya wo pia ma re de ไอ้แม่พระภิกษุกุรอมเมจีโดมีติมาอุเบสสิริกะกันเพียงปริณิพพานสังโยชน์ท่องนั้นไม่ใช่หว่ามอเออเราอุเซนโนพระภิกษุกุรอมเมจีบินากะเทวดากะพระภิกษุโลจันเมย์ซอตังกะรอชิเมติกะซวยญะเออเราซวยญะได้ขะพระภิกษุกุรอมเมจีบินากะนี่ปิ๊ดอะส่องนี่ทาปิ๊ดญะไรญะไรพระภิกษุกุรอมเมจีจ้องโนบินามาเป็ดเลยมาส่องโนพระภิกษุกะไม่เนี่ยฉิดารู้เนี่ยเออธรรมะตังวุฒะพระภิกษุกุรอมเมจีโดมีติมา ตะนี่อุเบสสิริกะกันเพียงปริณิพพานสังโยชน์ท่องนั้นไม่ใช่หว่าหมู่เก๋เนี่ยพญาไม่หนอหมู่เก๋ล่ะเนาะเออดิโหระก็ดาเวติมะเลยเปียตูก็รอตุสิทธิ์จันก็รออริคิกะก็ရှင်เมียนตัดเห็นရှင်เมียนผิดแต่เขกูเปียเนาะเออดาตูเลยเวตุ้ยทาดานี่มาบ่โลกะหน้าลองเปียไม่ถึงพญาရှင်กุรอมเมจีเออดาพญากูปริณิพพานปิ๋อพญากูရှင်กุรอมเมจีโลกะสรงเปียไม่ถึงตูตับผู้จันนาบ่เปียพญาตัดปิ๋อตูพญาอย่าอยู่เมบ่ เออตู่เนี่ยมาปี้เตอะหูมาสารตะบะตอไม่อยากไปทาแกติเนี่ยเออถ้าบ่จังพี่เอ้อล่ะเลยสรตูน่ะลงตาเดมาตีเก้งนี่แหละดิฐิยะตัตติเวงาพยาผิดฉินเนี่ยอะอย่างดิฐิตะลงชิณีไปสรยังมะลุเยเดอกุตุเตียะไม่ชิวตูก็เนาะเออล่ะพระญาติกุรอมเมจีเลยเปมารอดาเวเตียะรอก็เลยเปมามาเวตังกะรอชิเมติเปมามาเลยวนมะลีดอก เออน้อเด้อมีบาเสียตะมาดิกูเลยเปมามาวนมะรีดอกเตเจ้าเสียกองนั่นเนาะตรอกองเนาะถ้าจังบ่รู้บดุนานาเผ่ามาเลยเออน่ะจิแล้วดอดูได้จิก็ตุนะลงตาเดมาตีเก้งนี่แหละงาพะยาผิดฉินเลยสรโหมาพะยาศีกุรอมเมจีตั้วหยอกตุอมุญญุลุจันนาเวโหมาจ้าวโหมาอุเซนโนจ้าวตรงนี่เล่นชาลุชาโหล่ะพะยาศีกุรอมเมจีกูเออน่ะตุลุจันหมดจั่นยวยเลยสรตุนะลงตาเดมาตีเก้งนี่แหละเดฐิ นออซาตะตะเบลอจิละดองาရှင်เมียนผิดจินเนะซะโหมาพะยาศีกุรอมเมจีตั้วหยอกตุอมุญญุลุจันนาเวโหมาจ้าวโหมาอุเซนโนจ้าวตรงนี่เล่นชาลุชาโหล่ะพะยาศีกุรอมเมจีกูเออน่ะตุลุจันหมดจั่นยวยเลยสรตุนะลงตาเดมาตีเก้งนี่แหละเดฐิ นอกจากจะตะตัวนั้นปรมัตถังไหนน่ะตินเนี่ยคามาปสิลีวะดายกาตังฆานะตินมอยมาตรุอู้ซ้องไปแล้วซ้องยัดต่อดาเวทีนี้พระญาติกุรอมเมจีก็สารตะกวยเด้เฮ้ตะเกลุเมตุกูพากินกูตะเกเด้เป็นสานริยะไกลเด้มะปาเกบุสวยเฮ้แล้วตูก็ต้อดาบันตีไหนหลอดเด้ปารมีมีสุปาเกลุงาพระญาติเตียอสุมาตูต้อดาบันตีไหนเด้ถ้าไม่แล้วตู้เยบัวกูตุกูไรตู้ผู่ปิดไล่เด้ธรรมบรากะอะลุสุทาดาเนาะ เออดากูบอกกูตุผู่ปิดแต่ปกติเจ้าเสียกองนั่นตรอนเนาะเออบะตุยะตัตติเลยส่วนเดฐิยะตัตติยอบะตุยะตัตติยะเลยเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะตุนานาเผ่ามาเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะตุนานาเผ่ามาเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะตุนานาเผ่ามาเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะตุนานาเผ่ามาเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะตุนานาเผ่ามาเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะตุนานาเผ่ามาเดฐิยะตัตติยะเออได้อย่างตรอนน่ะบะ
alung a chosen na ba shi lau shi ale hela diri chosen na ba wu chidu lo shi mu sa lo pya yi ka do hela chosen na ba do diri ma pya le khmyar do dwadari diri yo tak kaya diti pamukha miwa so le dai me hela chosen na ba do diri ma tak kaya diti ga u saung na ba be te yo tak kaya diri de lo mu pai mai nai nai phyou nai do ya ba yu pya le dai me le be taya sin ma jaro sa lo pya yi ga ရှေ့ပိုင်းပြောမယ်ဒိဋ္ဌိနောက်ပိုင်းပြောမယ်ဒိဋ္ဌိဆိုပြီးတော့အပိုင်းလေးပြန်ခွဲပေးထားတယ်အဲ့ဒါ60နှစ်ပါးလုံးမှာသူတို့ကောင်းလို့ဦးဇင်းတို့မှာဖြစ်များတဲ့တကယ်အရေးကြီးတာကိုဆရာတော်ဘုရားကြီးကအနှစ်ချုပ်ပြီးပေးထားခဲ့တယ်အဲ့ဒါ60နှစ်ပါးဆိုတော့တရားတစ်ပါးတရားတစ်ပါးဆိုရင်တော့အဲ့ဒါ62ရက်လောက်တော့တရားစကံလုံးမှာဖြစ်မှာနော်အဲ့ဒါဒီနေရာမှာဆရာတော်ဘုရားကြီးကရှေ့
ှိ
Eh, di bawah kan, nampak pun macam dedi jadi. Dagaya dedi, dadada dedi, oseda dedi. Di apa ini yang kau dah rasa, no? Hei, siapa yang mahu macam dedi? Nampak pun macam dedi. Siapa yang sura kalau tinjanya, pun macam dedi. Hei, di bawah kan, dagaya dadada oseda dada, apuanya pun macam dedi. Hei, siapa yang mahu tinjanya pun macam dedi? Ahi tukar dedi. Hei, nampaknya kan, agriya dedi. Macam mana? Nampak tu jero, nanti kan dedi. Hei, ahi tukar dedi sura kalau acuanti aku pere. Wara, dah awal juga dedi tu dong. Hei, riba kan? Awal juga dedi. Agriya dedi tu lah. Acuan, acuti aku beri wara. Hei, loga iman ni ada tu pun jenuh kini dah wah. Hei, lah tu acuan leh mesiu, acuan leh mesiu tu. Nampi ulung beri aga jero. Nanti ka dedi. Siapa dedi tu mukmak meno? Awal juga dedi. Acuan dia aku beri wara. Agriya diri, curiya u pere wara. Nariga diri, jangju namyolungu pere wara. Kena utan nilai mana men? Oh, hari lalu udinu serobya dia hobi soinu di mune betwara mian wale. Hari nautan niya jero udinu agri kampe najutwe natwe ahitu. Hari maja agriya kasara, no? Tali le budura ni nama thake. Agri kampe agri sura agriya diri jero hari ma jang pere wara. Nariga diriga acu beri wara, air juga diri jero acuan acu namyolong beri wara. Tuah agri kampe najutwe natwe ahitu. Eh lara usenu balik sampai di mana? Madang lirik mana sura dah mana thagai bobi? No, dari sarobya iya muiya agri kampe najutwe natwe ahitu. Hari macam jero agriya diriga acuan beri wara. Nariga diriga acu beri wara. Oh, air juga diri sura acuan acu namyolong beri wara. Macam dia sini, naudaniya ro agriya ga sahira bobi. Beramadaniya ro air juga sahira. Betul, orang acuan beri wara, acu beri wara, acuan acu namyolong beri wara. Keberama muna beri mana dua bi mana? Hei, orang si alam jauh jauh, air juga dayti. Agriya dedi, nadiga dedi. Kemudian beli baju yang air juga diri suraga, cium beri wara. Agriya diri suraga, nadiga diri suraga, cium cium namyolong beri wara. Hei, nanti ni ya budra lih macam agri kempen najudun natwe ahitu. Agri agriya diri suraga cium beri wara. Hera agri kembe kembe itu lah hari baga nanti kah diri sura cuba dia wara najutwe he najutwe nanti kah diri sura najutwe natwe ahitu ahitu aja lo acian aciu namyolong pere wara mana sozo kau ni lo shock tau lagi piara melom ni no lalu lima ke no hera agri kembe paile hera aja baga agriya diri gua bila no najutwe tuan nanti ka cutiya uper, aman najutwe, natwe ahitu, dalih malu no, yang agri kampe najutwe najusra nanti ka tuan aman cutiya uper, natwe ahitu, kampe jam aku kuli mat habob ya, ada cutiya cutiya mat dalih mat habe no, hari ini aman tuan tu doa makan do. Ayat juga agriya neriya perhama mune berdoa bimeno. Hei ra udno Shiva yang cua me dedi. Jawa ille. Hei riba ga udno tagaya dedi, tadra dedi, osra dedi dan ni deh hobi ni dah meno. Hei tagaya dedi dora Shiva kena ngawa bama ngagong tu ganglo yutalai dahu biar tagaya dedi no. Hei riba ga tadra dedi dora kain de mire lu yutara. Dora osra dedi dora tiyem piat de lu yutai dah. Hei, lah, usirah diri, tiang biar dah berkuah, tiang biar dah ber. Mana di mana senang itu ada kat di usirah diri ni sembuh terlalu ada. Air juga agriya, nanti ka, nah sembuh terlalu, no? Tapi tiang biar dah ber, yulai dah ber. Hei, lah, tiang biar dah berkuah, paham sih we? Alu biar dah ber, no? Hei, lah, yang mulu usirah diri, tadra diri, usirah diri gua,
Nau bayi piawa mendiri, apuanya mi piawa mendiri, tak kena thalai do. Hei di maduran udah no siwa ima, aiduga deiti, agriya deiti, nadiga deiti, ari tomiyogo niyata misa deiti. Tuh niyata suraga amiera mi, misa suraga mado, deiti suraga ajiu, panglai do amiera mado ajiu. Alung biar jangan baik le. Hari ini niada misa titi. Hello di amiran mado yu niada misa titi. Si ni bi so hari buku ka. Belon orang jom le jossi aku le so ngaya jadah lo. Kebab jeda dong loya mesiu le biar. Hei umar yu misa niya kah ingapan ya di doa. Hari buku ka kebab jeda bi so di bawah kebab jeda bi so. Hei nora kebab syukur dia melurau doa no. Hello, di ni dah misal ini di dalam buku baru, di kawah biar lewe, nak kawah sih biro kaya. Umar Husain tu, ha membiang melukir deh. Hei, tu nak membentuk dalam lekama sih dong ah, jauh mubu yang lewe buku tu, alungu di muka ni biro lonyen cian lakukan bilai deh. Tapi memang abis ciri buku tu jadi di mem si melatam lewe tu tangduin kaya deh. Hei, nara membentuk lain le tangduin kaya deh. Ari kedua ber ni ada misalnya di siri buku ah, belum yang jauh siapa kau lelaki, terus kau ni, ada kebab jeda dong, loya mesiu, tapi yang betul nana piwa malay, alam yang betul nana piwa malay, ya ni ada misalnya ni ada sura, amir ada misal sura, mado, teri sura kaju, panai do, amir ada mado ayu, heh di bawah itu no sembuh tua laga. Hei, bayi tua lalai sudah kerja. Jadi bagaikan tu, tila benda pernah mada dekhi, tila sudah kah kucing dia, benda sudah senjeng ber, pernah mada sudah cendona, tila mas senjeng ber pih dek juga cendona. Payah lada kah puna ni dunia lupa, puna kah, hei, dah itu tu puna ni dunia nualu cendya, kuilu cendya. Hei, dah dulu ada je ni je mesuain, dulu besok bermalai jiwa me, dan ramalai jiwa me. Luna ni pun tahun ni tu cina tu ya mesra, ni bang tahun ni tu cengai lah, be. Puna ni tu ni ya. Hei lah, bajin lah. Tila benda peramata cini, tila sudah kah kucing dia, benda sudah senjeng be. Peramata sudah cendong ni. Tila mas senjeng be pide asyu. Yo baik le. Hei, dia ada senjeng tu lagi tu, baga. Itulah ni mana diti, baik be. Itulah ni mana diti, no. Hela idra ni mana panzin shingu yongji ya. Hei mana ya bimaiya panzin alulu, thawra piaga panzin alulu, anla shimyaga panzin alulu, buku duduga panzin alulu, buruga be panzin alulu. Hei di baga cila dia kaji lo, negroga be panzin alulu. Tu era idra ni mana deti dia. Pari dia le? Darah ibu keno, panzin shingu yongji ya. Pau yongji ya le? Hello. Itra ni mana deti? Alam biar jangan baik le. Tuh, panzin singu yongji dah. Hei, rada drogan uzinu mada. Apa sih mian rada tu? Serobya iya teh hobi dah, no? Hei, di dalam drogan uzinu tuan lain ni, tuan saya, tuan luan saya, luan kengan liri sempit ni, no tua, taman liri tuan ni dah pura balari, no? Ha, luan kengan liri tuan tu jenis liri sempit ni bi. Hello, luan sempat biro u. Soin tuah, luar mari kita lada jalan tu, biar no. Hei, om biasa guru maji kita hoga dengan besok bama cipa jenis soin, kaya, nyaya, uriaya. Yo baik le? Besok bama cipa jenis baik le? Kaya, nyaya, uriaya. Tandra bama cipa jenis soin, dana, tila, bawana. Yo baik le? Nibang cendera wajin, tila, tamadi, penya, loga ini macam ni dah, alulula, cangjula. Dalam besok bama jiwa jenis ni, kaya, nyaya, uria, kaya uria ga, cangdia. Hera besok bama jiwa duda ni dah ga, curia, cangdi, perisa, curdi, alulula, cangjula. Dah loga le madron itu dia, kan nyentuh nyentuh juga darah me. Hera nyentuh yang uria sih juga darah. Hari show mida tu masih jalan me. Hera di mida tu di tanya mu madi ambil di puyamu biro kan nyentuh jalan.
เออน่ะชั่วกัญญ์เนี่ยกล้วยปะดาเลยตุ้ยยะดาเว้ยเนาะเออแล้วชั่วละกัญญ์ตุ้ยยะดิหอกัญญ์ตุ้ยยะญัญชิตุกะตาตวาเลยโลกะสีวายมาญัญญ์ตุ้ยยะวุริยะชิตุกะตาเลยวุริยะญัญตุ้ยยะสีกัญชิตุกะตาเลยเออสีกัญชิดาญัญตุ้ยยะนึกชูตุกะตาเลยถ้าเราโลกะสีวายมาตรอนอารมณ์สีวายดิลุกขึ้นดาเว้ยเปียเออดาเนี่ยปะดาเว้ยทุบเปียวดิอ่ะโลดิยะล่ะไม่ลุ้ยแล้วไม่เปียวหรอกบ่เปีย ကဲဟုတ်ပြီလေနော်အဲ့တော့ကံရဲ့ဉာဏ်ရဲ့ဝိရိယရဲ့စီကံရဲ့နှုတ်ချုံမှုရဲ့အောင်မြင်ကြီးွားတွတ်တက်သူတိုင်းကအင်္ဂါချက်နဲ့ပြည့်စုံကြတာဗျာနော်အဲ့တော့လောကကြီးမှာမြန်မာကြီးကဖန်သင်းတာလည်းမဟုတ်ထာဝရဘုရားကဖန်သင်းတာရောအန္လာရှင်မြတ်ကဖန်သင်းတာမတွတ်အလိုလိုဖြစ်လာတာလည်းမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့အကျိုးတရားမှန်သမျှဒီအလိုလိုလားအကြောင်းကျိုးလားအကြောင်းကောင်းရင်ကျိုးပါအကြောင်းမကောင်းရင
ha lu lu la chang ju la ke chi lai le tu dong lo di ma chi lai do tila tamari pinya ha ra chi lo dana tila pawana ha ra shu wa dana a kaung ya le dana a kaung ne so ra atit ka dana a kaung ne le shi dana le a kaung ya le ha yang dana ne do mwe tet de tila ne do yoga chu le tamara ne do sia nge le vipassana ne do nyan nei le dana mya ka de pugwa tu dong lo chu sin ma chang ma ja ma taung ma da ba ne di wa ma chan da ni da atit ka dana myu si อาก้องแก่หลูฮะดีบ่มาจำมาอีดิก้องน่ะตีละอาก้องแก่หลูนี่ฮะดีบ่มาจรสิทธิ์ติญญ์เนี่ยตําราอาก้องแก่หลูญานซ้อยเนี่ยเนี่ยภาวนาลงงั้นเนี่ยเมี้ยๆลุกแก่หลูเดี๋ยวทานะตีละภาวนาตันตระมาชี้ว่าเนี่ยตุ๊ดแต่เนี่ยส่วนทานะตีละภาวนาเมี้ยๆลุกพอเปียฮะอดิกทานะเนี่ยกระเดปุกกว่าดีบ่มาบลาลุลุตุเซียนไล่ตาเซียนไล่ตา อดิกตีละนี่อันเนกระเดปุกกว่าจรฮ้อดีบ่มาจำมาอีนี่เนี่ยเพียงไล่ตาเดี๋ยวอดิกตําราดิอันเนกระเดปุกกว่าสิทธิ์ติญญ์หมู่ดิอันเนราถ้าโลกะนี่มาผิดดีตากะอลุลุลาจ้องจุล่ะจ้องจุล่ะเออกุปะวินญ์กุนีนาเออไล่จิละตรองนี่ถ้าอย่างมุละตรองนูอจ้องก้องหิงอโจก้องมาเปียวไปเลยก้องหิงโหดาลีนี่ติถ่าอย่ากูอิตามิสิอ่ะมาผิดดออ๋อตูอดิกอจ้องเตียดิก้องแกลุเป เออดิกอจ้องเตียอีกกว่าตูอะคูจูเตียอีกก้องน่ะบ่ล่ะเออดิโลมะบ่กูส่วนตรองนูมีตาสุจินแลกวยดาเวมောင်นมาจินแลกวยดาเวสุญูจินแลกวยดาเวตังเงินจินแลกวยดาเวไอ้ตามิสริยะเออไอ้เตียนเตียตัวนบะก็นิดเสร็จล่ะเนาะเออนิดเสร็จเดอะเปญมาแกจิไล่เดะขะจะตะคะก็ลลมะมะริยะเพ็ดล่ะเออเปียวตะโลบ่กูซินโนซอกะซีวายีลิซินปีนี่แลโรงงานกันกันลิซินปีนี่แล เออยายยี่ยายยี่ดาลิเดซินปีนี่เลยส่วนตัวไม่ติดตาเลยเออไม่ติดตาแล้วตรงนั้นเนี่ยลงเลยเนเน่ตุลองยกกว่าเถอะเนเน่ซินห่อมายะตัวยกกว่าเถอะซินห่อมายะมาถ้ามาตัวเย็นเน่ณรงค์ซาเดมาถีดาปาลีซาบีเน่ชีก็จ้องเตียดิเปียอ๋อหุบตาเวอดาเวลีอ๋อดาเปียดาเวลีอ๋อดีอาเวลีตัวตะล้องเน่เวตัวแย่ตัวดาเนาะเออยกกว่าเถอะเนเน่ซินปีรออจ้องเตียดิไต่ไล่เปียสรว่าก็ตรงนั้นผิดสินเลยดิเปลี่ยนเปียวจีเอาเนาะ เออหลงงานกันเลยซึมไม่ปิ้วส่วนชูอ่ะเออไม่สิญญูอ๋องะจิละเดะขะจะတော့บาเมียอาแน่นี่แหละอ๋อติกะงะฐานะမျိုးติเมียอาแน่แก่หลุล่ะเออดิว่ามาတော့งะก้าวจูซานี่ดาเวเปลี่ยนสิญญ์หมู่ดิตะไม่หลบกูเปียเออซีวายะซึมไม่ปิ้วหลงงานกันซึมไม่ปิ้วส่วนเออเบ้ปี้เลยตัวตะกะโบรอดิปี้ยะดาเออตะกะตะกะบีเรนเสียดิปี้ยะดาบีเรนเสียเยจม ဟုတ်ပြီသားမှာကျမအလိမ့်ခံရင်လို့ပါမမှန်တော့ဒါပဲပြောင်းပြိုင်နော်လာပြီလာပြီလာပြီနော်ဒါအဲ့ဒါမနေနဲ့မျိုးလုံးအပွင့်တော့မှာနော်လမ်းနဲ့တခါတခါနဂရော်စီပြေးလို့ပြေးနေအဲ့ဒါတခါနဂရော်ပြေးတော့ဟာအိမ်မအိမ်ကလူတွေကျမကြီးမကောင်းဘူးစီးပွားရေးဆင်းမဲ့လုပ်ငန်းကဆင်းမဲ့ပြေးဘူးကျမကြီးမကောင်းစေးကူဘောသူဘယ်လိုစီလဲရှိတာပဲအင်္ဂလိပ်စီလဲရှိတာပဲအဲကုသင်ကုလိုက်တဲ့စေးကိုမကူဘ
เฮ้ยหมอเป็ดจีเรียกอย่าได้ยังอุ้งเส้นหนูวิมานาปิดาวุฒิมาเนื้อกรอดีตีมัสเซนซาปิดาพี่เด้ตรงเนาะเฮ้ยเราเลยไปอุ้งเส้นหนูที่มาเตียเส้นเนี่ยลงงานเส้นยาเฮ้ยเราตรงเนาะน่าเลยสิหนูตีเส้นหนูทักกาทักกาจริงๆหัวพี่แม่เสียรบยาอีเล็กทักกันเลยกาทารีกาเสียรบยาจริงๆหัวหรอหัวกันได้ไหมเฮ้ยได้ไหมตรงเนาะเนี่ยชีดูกันเลยชีดูกันเลยพ่อแม่เนี่ยไม่ชีดูกันเลยเรียกมาวุ้นเล็กขันนี่ได้ปะเนาะเฮ้ยเราจีเรียกอ
จมัยมาจมัยยะไม่ก้องลูกป่ะบดุก็บาผิดลูกป่ะเอ้อน่ะหูมานักก็ก็บ่จิบ่จิတော့ป่ะไอ้น้องมาตั้วด้วยล่ะป่ะอုံนี้ตั้วด้วยเอ้อน่ะตั้วดิတော့หัวเลเวลขึ้นนี่น่ะอ้าวแล้วบ่จิพี่တော့ตัวอ่ะบ่าไม่ပြောညာเหมือนน่ะผิดมาบ่หูมาลาๆๆๆแล่มาซะรู้เนี่ยช่อล่ะผิดมาป่ะป่าๆพี่ลูกหูมาจิเลยอုံนี้ช่อ ပါ6အုံဒီ6တန်နဲ့အင်္ဂလူကျမ်းမိုင်မကောင်းတာဆိုင်ရလားဆိုင်ပါဘူးဗျာအုံဒီ6တန်နဲ့စီဝါရေးမဖြစ်တာဆိုင်ရလားဆိုင်ပါဘူးဗျာဘယ်ဆိုင်မလဲဗျာအုံဒီရသူ6ချိန်တန်ရင်ဆိုင်ပါဘူးဗျာဒါပဲလေ6ချိန်တန်ရင်ဆိုင်ပါဘူးဗျာဒါပဲသူတော်တို့ဩဃာသာလောကတိပိယဟောင်းပါပဲလောကနိယမှာရှောင်လဲလို့ရရလားမရပါဘူးဟာတတ္တလောကမွေးပြီးရင်ပြီးပါဗျာဩဃာသာလောကတိပိယရင်ပြီးပါဗျာ ไอ้จิไล่แต่ก็ตุตวาวะตุนิยามาต่ายแม้ติงหาราโลกองค์ตาโลกฤาก็เออหยูลาตรงก็เราเซ็งนี่พอจาลาတော့6ตุยแล้วเออองค์นี้6หลูเออสรุปจิมมาบาลุเตะเลยไอ้งัดหลูนี่จำใหม่ก้องญินไอ้กระโหวะคุชะชินเลยจันนาตาถ้าเลยไอ้องค์นี้พวกยังกုံတော့มาเออเราจอดตัวยังตุแล้วไม่ซายากูแล้วไม่ซายาจิตรองนูแกจิญญะประมาณเนาะ เออล่ะตะชั่วนัดสุดแต่ตรองลงจောက်ตาเนาะแม่ดาอะนักกรอฤาตัยมะสินซาปิดาดิไอ้นักกรอกูกู้กวยเดปกกูอัตตะเนี่ยขันธ์อัตนี่ไปแล้วเออกู้กวยเดปกกูฤาตีไปเลยมะสินซาปิดาพี่อ่ะดาเตเจ้าเสียก้องนั้นตรองเนาะแล้วซีบายีเลี้ยงเนี่ยอศีบีบุลงงานงานอศีบีบุยองยุเวดาเลี้ยงเนี่ยคักเก้ไปสู่ไอ้ห่าเนี่ยปาลาร่อดาไปตรองเนาะแกจิเลยตรองก้องนูซุนโนมาอนาธิเวนตะเทยีเออสีเส้นองค์สาเนี่ยอิมะตะมะ ပေါ်မြပါတယ်ဒါပေမဲ့တရက်တော့သူဆက်ရှိကြရရည်တဲ့မျောသွားတာသူပိုင်ဆိုင်တဲ့ဆက်ရှိကြရတငယ်ချင်းတွေလိန်သွားတာကဲအနာရဝင်သတိဆိုတာသူတို့အောင်သူသိသားပဲဗျာဘုရားရှင်ကိုတော်မကြီးနဲ့တွေ့ပြီးတော့အဲတကယ်ကိုသူတို့အောင်တရာနုယင်ကမှာသောတာပန်တယ်တရာတရားနဲ့သောတာပန်တည်ခဲ့တာနော်သာသနာသမိုင်းမှာတူးတည်းရှိခဲ့တာအဲသူတို့အောင်သူတို့ဒီမှာတော့ဖြစ်ပြမဲ့သစ္စာဓမ္မတရားကိုနားတယ် ခန္ဓာကြောင့်တရားတွေနားတယ်ဟုတ်မလားနာရဝင်သတိရတော့သရာတရားနဲ့သောတာပန်တည်ခဲ့တာဘုရားရှင်ကိုတော့မကြီးနဲ့တွေ့ပြီးတော့ဘုရားပေါ်ကြည်ညိုတဲ့သရာတရားကိုခြင်ခံပြီးအဲ့ဒါကိုသရာနှုတ်ရင်ကမှာသောတာပန်တာသနာတမိုင်းမှာတူးတည်းပဲရှိခဲ့တာနော်နာရဝင်သတိရနော်အဲ့တော့ရှိလိုက်တော့နေတိုင်းနေတိုင်းဘုရားအကြောင်းကိုတရက်3ခေါက်ရောက်တယ်မနက်တစ်ခေါက်ရောက်တယ်နေ့လည်းတစ်ခေါက်ရောက်တယ်ညနေကိုတစ်
ပြီးတော့ဖို့ပေးတယ်အကြောင်းထဲမှာဒါနောက်ပိုင်းသတိရစိတ်ထားနော်အဲ့တော့တန်ခါတော့ရှင်မြတ်ဒီအလုံးကြီးပြုတဲ့အခါမှာလည်းပဲဟိုမင်းရင်ပမာဖာရင်ပမာပဲသာသနာတော်ကြီးကိုဆောင်းလျှောက်ပေးခဲ့တဲ့နောက်ပိုင်းသတိကြီးဒါပေမဲ့လည်းအတိတ်ကလောက်ခဲ့တဲ့ကံတရားတွေကပါခဲ့တဲ့ခါကျတော့ကဲကြည့်လိုက်ဆက်ရှိကလေးကတငယ်ရင်းနေရလိန်သွားတာဆက်ရှိကလေးကရေထဲမျောသွားတော့ဟောအိမ်မှာရှိတဲ့နတ်ကျောင်းနဲ့ဆိုတဲ့အတိုင်းပြာအကောင်လက်မင်းတော့နော်အဲ့ဒါအိမ်မှာရှိတဲ့နတ်မိတ်ဆာကဘာလုပ်တယ်မဲ့လို့နာရီဝင်သတိကြီးဟိုနာရီဝင်သတိကြီးဒါလဲဗျခမရဆုံးရှုံးသွားတဲ့ပစ္စည်းဥစ္စာတွေမလိုချင်ဘူးလားဟိုရလိုချင်တာပေါ့ဘာကြောင့်လိုချင်တာလဲသာသနာတော်ကိုချီးမြှောက်ခြင်းလို့သူစေတဲ့ကနော်အဲ့ဒါဆိုရင်ခမရတော့ရေထဲမြှောက်သွားတဲ့ဆက်ရှိကလေးတငယ်ချင်းနေလင်းသွားတဲ့ဆက်ရှိကလေးဒါကိုပြန်ရခြင်းလဲဆိုရင်တော့ဒီနေ့ကနေစပြီးခမရယရနာ၃ပါးကိုဆွန့်လွှတ်ရလိမ့်မယ်။ဘာကိုဆွန့်လွှတ်ရလဲ။ကဲစဉ်းစားနော်။အဲ့တော့နာတဘင်သတိရဲ့နှလုံးသားကမှာဗုဒ္ဓမေတ္တရဏဉာဏ်နဲ့တည်းဘုရားမတော်ဘာကုက္ကယမရှိပါဗျာဓမ္မမေတ္တရဏဉာဏ်နဲ့တည်းတရားမတော်ဘာကုက္ကယမရှိပါဗျာ။သံဃောမေတ္တရဏဉာဏ်နဲ့တည်းသံဃာမတော်ဘာကုက္ကယမရှိပါဗျာ။သောတာပန်တို့ဤဂုံဤခုနှစ်ချက်ထဲမှာပါတယ်လေ။ဖြစ်ကျော်တို့ညင်းလူစိတ်ထွက်ရခြင်းသာသနာတော်မှတပါဘာသာမပြောင်းတော့ဘူးသူကနော်နာလဝင်သတိရဲ့နှလုံးသားထဲမှာသူအတ္တတာသိရင်သိပြီရတနာ၃ပါးကိုပြမတဲ့စကလုံးရတနာ၃ပါးကိုကျေးဇူးမဲ့တဲ့စကလုံး तू မပြောတော့ဘူးလေဟောနမိတ်စာလာပြောတယ်သင်ပစ္စည်းဥစ္စာတွေလိုချင်တယ်ဆိုရင်ရတနာမြတ်၃ပါးကိုဆွန့်လွှတ်လိုက်မယ်အဲ့ဒီအတန်လဲရှားလိုက်ကြအောင်မမယိုင်းလိုက်နေခြင်းသင်္ကံမင်းငါ့ကိုရာရာဆက်ဆက်သင်္ကံမင်းငါ့ကိုရာရာဆက်ဆက်ကြည်တယ်ဘလို့တာလာပြောရတော့အဲ့ဒီမှာသောတာပန်ဥပဒကကြီးကတခဏလေးပြောလိုက်ဟိုမှာကြည့်လိုက်တော့
iya iya kau bilang nak balu dah malu lo, hei ma, hei nadi menteri ya, hei ma biar dia kajero, ha memiara lo, hei ma, nadi menteri ya, naku, ini mohon ini cara, yeran nado ma sokalu deh, biar ini cara, biar biar ini cara, kau miba menteri lo, ini cara kaya raga, lula nela, ini cara raga. Nisa kan raga, nisa raga, dua miet, biok biok dua miet le, kehiji itu orang lo, dah jauh mulu uzin rumah madali nada ambil tu jaminya biok raga, hei orang awat ila longjo, miba siapa mari rumah tidak biro, jadi nama itu mau kugu sikit deh pukul itu, ngada jamin sembiro sihure kue jaminya no, hei ada jaminya lubi sembiro. Ari bukuri soin sembilan tu orang tu sihku puzor arabia, no? Kecik umma. Nerga nerga macam dah zaman yang ciri umma, no? Hello ciri kajero umma, nego iman nencara. Nencara ni nampi zah umma iman sembilan. Tanya ari kan ni bayar tu muzon ada sembilan. Ada amra bula muzon ada ciri, no? Yang lekah ni mah muzon ikut bangku ha babi lule. Narimendri ya iman nencara, balun nencara. Jadi nado mas sokalu, nadi dia ngalem makin yang tua. Tiada ni cara, niwa ni. Ada kuro, hodalamadi, seni imojua apa? Seni imojua, ha, show ni dah betul, no? Tapi umur lu udah nuhuma, iya udah ni, udah nuhua dia hore. Hore ka, jadi udah nuhari ma, pukulian ni ubat tua lain tu, mau wiwa mu, terus jengan bang usheni tu lah si. Alah, itu no meja ni, nanti aku mela dongga. Kemarau, alah, siang ambang usin ni bayang ni le, lo meja lo, siang biaya le, tuhan nanti aku biang aku na. Nasi nana, alah, biaya siapa tu orang no? Alah, ciri kerja, ni mabe. Ayah bawanya tu, neramun rangun, luang tiga ni cikir ati. Alah, jila lo sahuri le, alam biasi, piada piada no. Alah, yang mabe tu orang. Jauh kau mah, jauh kau mah, jauh makan yang jauh makan gue, no? Hei, dari asini mah, asini mah, asalnya. Dari itu bila tuan tu jilah, itu lah ni mana dedi. Panjang sih gue yang cie, kucing dia ni biasa dia lupa, lupa dah. Hei, lah banyak dia lah. Jauh dia gue pelai lu, jauh dia gue pelai lu. Jauh, nama yulung gue pelai lu. Tapi orang loga ini mana dia tu fikir lu pilih nama gue. Jauh kau mah, jauh makan yang, besok bawa. Jiwa jenis ini, kaya, nyanyi, beriak. Tanda ramah jiwa jenis ini, dana, tila, bawang. Nibang cendawa yajin, tila, tamadi, penya. Dayang kukuya maka, haya, daya, tangga. Kukuya maka baik le? Haya, daya, tangga. Mereka nanti rana bodhan taranan ke sambil asyidah. Hela dewa taranan ke sambil umsiu no. Hei, dewa darah naga sambil dah naga kuku kuku ya beran, no? Hei, dewa kah dhaman darah naga sambil dah sih dah. Hei, naga roh darah naga sambil umisih. Beran saya darah naga sambil umisih, tuh kanu, no? Melolai bane, tuh kanu zenu. Hei, kuku yang mari, yang jin mari melolai ban. Hari syujur alibeh, museum me tuh kanu sih, no? Hei, yang malu zenu, tadi kah jiwa rah mari gua dah pedan nang, cuza amabe, no? Bayang leh tu orang tu, biasa biasa mana, biasa dia mana, tengah sih tengah mana tu jono cima. Anak orang itu ilu, yeyen ni piada le, nello masih ame ni. Hei, yeyen tu piada si ame tu orang tu, bodan daran nang ke zami, bodan me zami aku daran nang kuku ya kuku ke zami, si ka bayi si me ya, thaman daran nang ke zami, thaman dia rom ya aku daran nang kuku ya kuku ke zami, si ka bayi si me ya, tengah daran nang ke zami. Tangan tangan rom ya kotoran yang kuku ya wuih ke sami si ke bayi si meja. Tapi yang kuku ya maga, taya taya tangga. Kuku ya mabai le. Yudi kencaya maga, miba saya ada tika kongwa cimatu. Tama meno. Hei, yudi kencaya maga. Miba saya ada teka kongwa cimadu. Yudikan siapa ya? No, kurang tenai temen desa ngan
Hei, lo cima dia, tadi kak, kau apa cima dia pukuli, dini ama uzen lo, hei dia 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 teh hole kak, jangan si mian luar itu sah dia hole busunya. Hei lo si mian luar dia biola itu, kah negar biola, beri dia biola, ini kan lepo biola, hei dari ko, abis biola itu, tuan mama sulu, no, hei lah mama sulu, mana dah, tadi jauh siapa nak, dah nawa dia, yu mama ka, ting lupa ya cedoh nyale, maya doni si domi. อรกสยาอีเปียวตรุบ่เปียเอ้อตัตตวะริยามามาจิตันลาไปซื่อธรรมะอัตตมะถึงละอัตตมะโหธรรมะถึงลาจะเด้ได้อย่างมุโลกู้กวยหมู่တော့ตระณกုံตันชิมมาดิเอ้อกู้กวยมากะพะยาเตยตันกะกู้กวยมาบ่ายเลยพะยาพะยาได้อย่างมะตระณกုံเป็ดสีจินตะบาสิเด้นัมเบอร์ 1 ကတိလုံးနဲ့ခါမှာတရဏဂုံပျက်စီးတယ်။တိကျောက်ဆရာကောင်းတယ်နော်ဘယ်လိုအောင်လို့မသိရင်။ဟဲ့ဒါဥဒ္ဓိနော်နံပါတ်1ကိုယ်ွယ်မှရင်တရဏဂုံပျက်စီးရဆိုအဲ့ဒါကအပြစ်ရှိတော့ပျက်စီးခြင်း။တိလုံးနဲ့ခါမှာတရဏဂုံပျက်စီးတာကအပြစ်မရှိတော့ပျက်စီးခြင်း။ဒါမှတ်မယ်နော်။တရဏဂုံပျက်စီးတယ်ဆိုတာကဟာကိုယ်ွယ်မှရင်ဆိုတာတရဏဂုံတော့ဘိုးတော်ဘွားတော့နှက်ကတော့ဘေးရင်ဆရာအင်းရခနဲ
တရဏကိုပျက်စီးသွားတာမမေနော်အဲ့ဒါကုသုံးရင်ချလိုက်တယ်တဲ့အဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရဏကိုပျက်စီးသွားတာပဲတရဏကုံပျက်စီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကအချိန်မီအပယ်လေးပါသွားနိုင်တယ်တရဏကုံရဲ့ကျေးဇူးကဘယ်လောက်တောင်ကြီးမားတယ်လဲဆိုရင်တရောင်းတွေတရဏကုံနာတည်မြဲပါသေး90တကဘာပဲမလားတဲ့သာဒကကြီးလည်းအများကြီးရှိတယ်နော်ဒါတရဏကုံရဲ့ကျေးဇူးနော်ဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကတရဏကုကရာကိုရေကစ္စာမီစိက္ခပါယရှင်ဘုရားဓမ္မတရားတော်မြတ်ကိုတရဏကုကရာဝေကစ္စာမီစိက္ခပါယရှင်ဘုရားသံဃံသံဃာရောမြတ်ကိုတရဏံကိုးဝေယဝိကစ္ဆာမိစိက္ခပါယရှင်ဘုရားတရဏဂုံသုံးပါနော်အဲနောက်တစ်ခါဦးစင်းတို့သီလွန်တဲ့ခါမှာတရဏဂုံပျက်စီးတယ်သီလွန်တဲ့ခါမှာတောင်းရလူရီယာပုရုဇင်တွေကသုတိကြသွားပြီဆိုရင်တော့အဲသုတိယုံနံချုပ်တာနဲ့တရဏဂုံကပျက်စီးသွားတာအဲအဲ့ဒါဦးစင်းတို့အဲ့ဒါကလောကီတရဏဂုံပေါ့ဟိုလောကုတ္တရာတရဏဂုံကျတော့အဲအရိယာသူတော်ကောင်းကြီးကအထက်သို့ဆန်တတ်တာ။ဥမာသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်သုတေကြသွားတယ်။အဲဒုတိယဘောမှာနတ်ခန္ဓာစတော့ရသွားတယ်။အဲတော့ရသွားရင်သူ့ရဲ့လောကီတရဏဂုံကတော့တည်မြဲတာဘူးဗျာနော်။အဲဒုတိယဘောမှာလေသူတော်ကောင်းတို့ဥစဉ်တို့ပုရုဇဉ်ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့ဟာဒီဘောကတည်သွား။တည်လွန်တဲ့အခါမှာသူကတရဏဂုံပျက်စီးသွားတာ။အဲပျက်စီးလို့မဟုတ်ဥစဉ်တို့အဲ့ဒါကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့တန်ဝေကဖြစ်အောင်လို့တရဏဂုံတင်ပွဲတွေကျင်းပကြတာ။အဲ့ဒါကျင်းပါတယ်ဆိုတာလေအလောင်းကောင်ကြီးကိုတရဏဂုံတင်တာမဟုတ်ပါဘူးကြံ့ရင့်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုတရဏဂုံကျိုးနေမှာဆိုလို့ပေါက်နေမှာဆိုလို့ပျောက်နေမှာဆိုလို့ကြားနေမှာဆိုလို့တရဏဂုံပြန်ပြီးတော့တင်ပေးရတာအဲ့ဒါတချို့ကအတုပသွားပြီးဆိုရင်ဟိုတဲ့တရဏဂုံတင်တာတို့နဲ့မဆိုင်ပါဘူးတဲ့အလောင်းကြီးတင်တာဒါလည်းမလွဲနိုင်အောင်နော်အဲ့ဒါတရဏဂုံတင်တာကဟိုသုရသေးကြသွားတဲ့အလောင်းကြီးတရဏဂုံတင်တာလားကြံ့ရင့်သူတွေလားဒါလည်းမဟုတ်တချို့နယ်တွေကအဲ့ဒီအလောင်းကောင်ကြီးတရဏဂုံတင်တာထင်တာနော်အဲဒါကြောင့်မလို့ဦးစင်းတို့သုသေကြသွားပြီဆိုရင်တရဏဂုံကပျက်စီးသွားတာအဲ့ဒါကအပြစ်မရှိတော့ပျက်စီးခြင်းသေလွန်တဲ့ခါမှာတရဏဂုံပျက်စီးတယ်ဒါတော့အပြစ်မရှိတော့ပျက်စီးခြင်းဒါကြောင့်မလို့သေသူကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေတရဏဂုံညှိုးနွမ်းနေမှာဆိုလို့အဲတရဏဂုံပြန်ပြီးတော့တင်ရတာဒါကိုပြောတာနော်အဲတချို့ကပြောကြတယ်ဟိုးတဲ့တို့ကမသေးခင်ကတည်းကတရဏဂုံတင်ထားပြီသားအဲ့ဒါနော်အဲ့တော့သူကတခါလဲပါတော့မလို့သူယူထားနိုင်တူပါလေနော်အဲဒါကြောင့်မလို့သူတော်တို့လက်ရှိမသေးခင်မှာပဲတရဏဂုံမပြည့်စည်အောင်ကြိုးစားတယ်ဆိုတာမှန်တာပေါ့ဗျာနော်အဲတို့ကတော့တရဏဂုံမပြည့်စည်အောင်ကြိုးစားမယ်ဟိရဲနာမဲသုံးမနဲ့ပတ်သက်လို့သူကူးဝဲမှုတွေမမအောင်အဲတို့ကကူးဝဲမှာကဖရာတရားတန်ကယုတိကိုင်းရှမ်းမှာကမိဘဆရာတသက်ခခုံဝါဂျီမတူအာကူရမှာကကံရဲ့ဉာဏ်ရဲ့ဝိရိယနေ့စဉ်လုံးရမှာကဒါနာသီလဘာဝနာအမြင်နှလုံးသွင်းရမှာကသီလတမာတိပညာသိအောင်ကြိုးစားရမှာကသစ္စာတရားသိအောင်ကြိုးစားမှာပါလေသစ္စာတရားအဲ့ဒါသစ္စာတရားဆိုတာလေသူများကြောင်းလားကို့အကြောင်းလားအဲကုသရာရှာလခန္ဓာလားရတဲ့ခန္ဓာဘာသစ္စာအဲဒါကြောင့်ကျေးဇူးတော်ရှင်မဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကခင်ဗျားတို့သစ္စာသိတယ်ဆိုတာလေပရိစ္ဆာသုံးပတ်သိတာပါပဲဗျာအဲ့ဒါပရိစ္ဆာသုံးပတ်သိတယ်ဆိုတာလေ
khanna a chang ti da ba be da yang i tong che ka do tu tu ba be bya de tong che khan me nga lo ku kwe mu do ma ma de ne so da ba yang ku kwe ma da ne de bya ne tu dong lo taran na gwan le pya si ba do ma ku bya no ha da ma ku kwe ma da ne ba le a chang be de wa da a i tu ka de di la do me de lo agriya de di a chu be de wa da di la do me lo ga i ma ni di tu pi shin lo phit ni da di ke di ka ba da me de so a mya yi be no เออบาตาเมอ้ากูโลชินะลุบตอมเฮ้อปุรุษินเนี่ยลุบชินะลุบตอมเลยสรแล้วก็จะตรอนอมาริเปะเมียรอมมาลิเฮ้อแล้วอย่างมุโลตรอนโนติอี้จีเลยตรอนโนเนาะอมาจิอจองเปะเรวาระผิดละจูเปะเรวาระเฮ้อน่ะนัตติกะฤดิอจองจูนึมโยลงเปะเรวาระฤดิลาร่อดาเฮ้อแล้วบ้องเลยเนาะนี้ยะดาไม่สาฤดิอเมเรมมาเรอยู่เลยเฮ้อทีละปะระปะระมันตะฤดิกูจินเนี่ยฤดิเปสีดาเร ไอ้ตระนิมมานะฤดิพันธุ์ศีลหมู่ยงจีได้อยู่วาระฤดิผิดล่ะเนี่ยแต่อย่างนาริมิตรีอย่างจริงนักกูไอ้มวนเนี่ยชาดาไปอย่างยรณาตรงมากูสอกาลุเนี่ยชาดาท่านเนี่ยเป็นมิวซองเนี่ยอย่างมิวซองนักก็เลยเป็นตุมะแกไหนกูจะไม่นัมมินีลิบาติตัวนัมมินีลิบาติมาชูเนี่ยตองอ่ะเนาะเอ้อนัมมินีลิบาแล้วไม่ได้ไม่บาผิดล่ะแล้วดิโลเว้ยเปียจุนาริมิตรีเนี่ยทุบไล่ลูกบาลุเนี่ยทุบตายรณาตรงมากูสอกาลุเอ้อดูแล้วไม่แกไหน เอ้อแม่นตั้วตะจำไม่ดีตั้วด้านเนี่ยตะจำไม่ดีลุ้ดได้เหมือนตะจำไม่ดียาวยาวได้ก็ยาวจำไม่หาแม่บาผิดล่ะล่ะเลยเอ้อดิโลเว้ยเปียจุนาริเวนตรีก็เนี่ยชะไล่ลุบาลุเนี่ยชะล่ะเลยยรณาตรงมากูสอกาลุบาสอกาลุเอ้อนั่นตะจำไม่ยะเลยเอ้แม่สอกาโดรอเมอเป็ดดอชื่อนี่บี แต่แม่ดินี่ซุนนี่ลุ่มเนี่ยตัวกูน่ะอย่าโทษตัวบีไปไหนโทษตัวไม่ลาเยซ้อๆลาเลยเนี่ยลาดาเว้ยเนี่ยซ้อๆๆลาๆชินน่ะไอ้ควยจุกก็ถั่วลาดาเว้ยกูได้ใครอย่าเตียรี่จ้านี่ล่ะเอ้อแม่ดินี่ก็ซุนนี่ลุ่มเนี่ยดินี่ก็ดีไดแม่เนี่ยแม่เอ้อจ้องจุติ่นเนี่ยนี่มาเสร็จแล้วซุนนี่ไม่ เออไอ้ซ้องเนี่ยกูซ้องเนี่ยဆိုတာကဘယ်လိုနဲ့တွေရှိတယ်အဲဒါတွေကတော့ဘာသာအယူဝါဒနဲ့မကန့်ညီတဲ့နဲ့တွေကတော့ဘယ်လိုနဲ့တွေကတော့မရှိနိုင်ဘူးဆိုတာအဲ့ဒီရှင်းနဲ့နဲ့တွေကတတိဖြိုခန်းကိုတော့အကြောင်းအကျိုးတင့်နဲ့နဲ့မှာဆက်လက်나ယူမတ္တကြပါသလိုတိုက်တွန်းရင်းနဲ့나ယူစစ်သွားလို့ဒါတို့တုံးရင်ခေါ်အလုံးချမ်းချမ်းမှမှချမ်းချမ်းတတ်တာဖြင့်ဤဘဝဤခန္ဓာဖြင့်သူတို့ကောင်း